Nyob zoo xyoo tshiab rau ib tsoom me phooj ywg nyob rau tom vaj tom tsev los yog nyob rau saum huab saum cua. Vam thiab cia siab hais tias lub xyoo laus dhau lawm, txhua tsav txhua yam tsis zoo yuav muab tso nrog rau lub xyoo laus mus, lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm. Dej ntshiab los kom nej tau haus, qav ntshiab los nej kom tau noj, tu tub tu kiv los kom huaj vam, khwv nyiaj los kom puv thab nab qhas lawv puv npeej. Yog li hnub no zoo siab tau tuaj hais lus nyob rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws koj tus uas los mus koom kuv rau lub sij hawm no. Yog li kuv thov coj caw koj los koom kuv nyob rau ntawm Xov Tooj Cua Phooj Ywg hais tawm saum nruab ntug teb chaws Amelikas tuaj uas yog nyob rau lub xeev Wisconsin. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg, koj yog tus tab tom los saib kuv ntawm no, koj nco qab ntsoov nias subscribe pub rau kuv thiab, ces thaum kuv muaj yam dab tsi los yog kuv tawm los tham lus no koj thiaj li tau los koom rau kuv yog es peb ho txhua kev phooj ywg. Nco qab ntsoov txoj kev sib txhawb sib nqa, sib pab, ces peb sib pab rau thaum peb tseem muaj txoj sia nyob es peb thiaj nco ntsoov hais tias tus txiaj tus ntsim yog tus twg tus pab peb no. Es nco qab ntsoov koj tuaj nyob rau saum no lawm, peb xav txhua kev phooj kev ywg yog ntawd nias subscribe pub rau kuv thiab yog. Ib tsoom me phooj ywg, hnub no yuav los tham txog lub ntsiab lus hais txog ntawm Meej Muas thiab niam Meej Muas nkawd qhov twb npa has no. Yog no sawv daws kuj muab tham ua ntu zus los mus lawm, tiam sis kuj tshuav kuv zeeg thiab. Yog no kuv xav tuaj muab kuv lub tswv yim los yog muab kev tham pem tauv pem txog nkawd qhov twb npa has no seb ho yog li cas, es muab rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho tau los mus ntsuas xyuas tib yam nkaus thiab. Tej qhov no ces yog peb qhov opinion xwb, peb txoj kev xav xwb, qhov tseeb tseeb tiag tiag xyov yog zoo li cas, vim rau qhov hais tias nyob rau ntawm Kwv Meej mas nws tawm rau nyob saum huab saum cua no heev, tiam sis nyob rau ntawm nws tus poj niam thiab lwm cov neeg kuj tsis tawm tuaj ces peb kuj tsis paub. Tiam sis qhov no yog qhov twb npa has no ces yog ntawm Kwv Meej yog tus tswv plaub tswv ntug, nws yog tus mob siab, nws yog tus txhawj xeeb txog nws lub neej ces nws thiaj li tawm tuaj mus hais ntau tsav ntau yam. Yog no ua ntej thaum peb los mus tham txog tej twb npa has yuav tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas no, peb kuj yuav los taug qab me ntsis seb nyob rau qhov teb chaws Los Tsuas ne ho yog tim li cas tiag tiag los yog lub chiv keeb huam yuaj nkawd thiaj li tuaj txog teb chaws Amelikas no. Yog no hnub no kuv yuav los tham ntsis txog rau ntawm nkawd khub niam txiv no thaum nyob rau teb chaws Los Tsuas. Xws li Meej thiab niam Meej nkawd lub neej nyob rau teb chaws Los Tsuas, nkawd kuj nyob xwm teb xwm chaw. Nkawd Meej kuj yog ib tug, hais tias ib tug kws kho mob, ho niam Meej kuj yog ib tug zoo niam tsev thiab. Muaj coob leej ntau tus kuj tau hais tias Meej yog ib tug txiv ua hluas, thiab tsis tas ntawd tseem mus yuav poj niam los, yuav niam yau los thiab xauj tsev rau nws nyob nws mus pem mus nrad. Tab sis qhov no yog tib neeg lub qhov ncauj thiab tib neeg los hais xwb, peb ntseeg tsis tau hais tias qhov no yog puas muaj tseeb los tsis muaj. Yeej vim nkawd nyob rau teb chaws Los Tsuas nkawd lub neej yeej tsis ncha rau qhov twg. Neej tsa los kuj tsis tau hais, kwv tij los kuj tsis tau hais. Yog no nkawd lub neej kuj nyob xwm teb xwm chaw. Ces yam uas tsis muaj pov thawj no ces peb yuav tau muab tso pov tseg. Peb yuav tau hais qhov tseeb thiab hais qhov kom pab rau nkawd lub neej xwb. Qhov tseeb uas Meej tau tawm los mus hais no mas, Meej kuj tau hais tias lub sij hawm thaum nkawd teb chaws Los Tsuas ntawd, niam Meej kuj tau taij Meej kom nkawd ua ntaub ntawv sib nrauj xuaj qhaum. Es niam Meej tuaj teb chaws Amelikas no, es mam li tos Meej no na. Tab sis qhov no ces Meej tsis kam, ces Meej kuj tau hais rau neej rau tsav hais tias niam Meej ua no mas qhov no yog ib qho nws tsis txaus siab thiab nws tsis zoo siab, tsis yog nws kam ua, ho yog niam Meej kam ua no ces tau coj rau neej tsa hais. Tom qab neej tsa hais tas lawm, nkawd kuj tau rov qab los nyob ua niam txiv li qub. Qhov no ces kuj muab qhov twb npa has kuj muab tso tseg lawm. Dua ntawd lawm, ces tom qab tsis ntev xwb, ces niam Meej kuj tau los thov Meej ntxeev tiaj khwb rwg kom Meej kam es nkawd tuaj teb chaws Amelikas no tuaj ua zog tuaj khwv nyiaj rau rooj teb Amelikas no, es kom nkawd ob leeg tuaj, nkawd tuaj peb lub hlis xwb, tom qab ntawd nkawd mam li rov qab. Qhov no ces taij Meej thiab ua ntxeev ua nphau rau Meej ces Meej kuj kam. Ces yog peb hais tias Meej yog ib tug neeg phem no yog tej zaum Meej yuav tsis kam tuaj na, Meej tsis yog ruam, Meej ntse. Tab sis Meej kuj xav ntau tsav ntau yam hais txog ntawm lub neej, thiab kuj mloog tus niam lus no mas. Ces Meej thiaj txiav txim siab hais tias yog ntawd ces tus niam thov npaum no lawm no los ua li, es coj mus ua ib pluag mov rau neej rau tsav thiab, es kom lawv ho pab ntuas thiab, kom tuaj txog rooj teb no los kom txhob hloov siab no los mas. Ces tom qab ntawd tas ces nkawd thiaj li txiav txim siab tuaj xam phaj. Xam phaj ces kuj tau raws nraim lub siab thiab vim rau qhov Meej ua hauj lwm nyob rau hoo maum, ces luag kuj muab luag saib kuj pom muaj txiaj ntsig thiab ces luag kuj tau grant ua visa rau Meej thiab nkawd lub niam txiv. Yog ntawd nkawd thiaj tau tuaj txog rau rooj teb no, tau tuaj mus khwv nyob rau sab qab teb ntawd na. Ces yog li no, yog peb muab xyuas tiag tiag hais tias Meej phem no tej zaum Meej yuav tsis kam nkawd khub niam txiv tuaj rau rooj teb no na. Tiam sis nyob rau hauv lub hom phiaj uas ntawm niam Meej ne, ho yog dab tsi tiag tiag? Puas yog hais tias niam Meej no ntxias Meej na, kom tau tso cai nkawd tuaj rooj teb no xwb es npaj yuav muab Meej veg pov tseg? Puas yog nws muaj lub hom phiaj no? Kuv ntseeg tau hais tias nws yuav tsum muaj lub hom phiaj no thiab nws muaj lwm leej lwm tus haub thiab ntxias tus niam Meej no, ces tus niam Meej thiaj qau quav, ces nws thiaj ua lwj ua liam ua ntxeev ua nphau kom tau tuaj xwb xwb. Vim rau qhov tias nws twb muaj lub hom phiaj tias tuaj txog rooj teb no, txawm hais tias Meej los los nws tsis los lawm, ho yog Meej yuav yuav los tej zaum nws tsis yuav Meej lawm. Ces nws thiaj ua ntxeev ua nphau ces koj saib ne, tuaj txog rooj teb no xwb, ua cas nkawd lub neej tawg tas. Ces muab hais tiag tiag ces tus Seej Yaj no los yog niam Meej no muab Meej yog ua tus tuam choj tuaj rau rooj teb no xwb. Nws lub zoo hom phiaj yog nws yeej tsis xav yuav Meej los ntev lawm, vim rau tuaj txog rooj teb no txoj cai txawv lawm, txoj cai yog poj niam muaj xiv ntau dua lawm. Ces nws paub hais tias txoj cai nws yog txoj txhawb nws lawm, ces nws ua dab tsi tau. Thiab tsis tas ntawd xwb, nws cov neej cov tsav, tej dab laug, tej tub tej nyab nyob rooj teb no tseem yog tus txhab ncaj qaum tib qeej. Ua cas nws thiaj tsis ua? Mas yog Meej phem tiag tiag ntawd, tej zaum Meej yeej tsis kam yuav coj tuaj na. Sawv daws hais tias Meej ruam, tab sis kuj tsis yog ntawd, Meej yeej ntseeg Meej tus poj niam thiab Meej yeej xav tshij xav txhua los hais tias tej zaum nws ua tsis muaj lub siab ua ntawd. Tab sis ua neeg nyob ntiaj teb no peb sawv txawj yuam kev. Yog no, yog luag phem tiag tiag tej zaum luag yuav tsis kam tuaj na. Luag yeej zoo txaus lawm luag thiaj tso siab hlo, poj niam hais npaum li cas thiaj mloog. Ib tsoom phooj ywg, yog ntawd kuv cov lus los hais no xwb. Tau txuas ntxiv no peb mam li tham txuas ntxiv nyob rau sab uas teb chaws Amelikas uas nkawd mus hauj lwm nyob rau nram sab qab teb, es ua cas nkawd muaj cov teeb meem pas has ho muaj cov video tshwm sim thiab. Nco qab ntsoov, peb tuaj hais lus no yog tuaj pauv tswv yim, ua ib qho kev kawm kev paub thiab kev sib txhawb zog xwb. Es hnub no kuv tsuas ntsib nej li no, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video clip. Ua tsaug.